21 ҫулхи Шупашкарта пурӑнакан пӗр ҫамрӑк анне монуменчӗ ҫине хӑпарса сӑн ӳкерӗннӗ. Халӗ шӑпах ҫак ӗҫ-пуҫа интернет уҫлӑхӗнче ҫивӗч сӳтсе яваҫҫӗ. Арҫын ача анне монуменчӗ ҫине ҫурла уйӑхӗнче хӑпарнӑ. Юлташӗсем тунӑ видеоӳкерчӗке вӑл интернет уҫлӑхӗнче ҫак кунсенче кӑларнӑ. Палӑк ҫине хӑпарас тесе Степа кӳлемӗше ирхи 4 сехетре ҫитнӗ. 46 метрлӑ палӑк ҫине вӑл 11 минутра улӑхнӑ. Каччӑна альпинистсем пулӑшман. Палӑк ҫине хӑпармалли вӗрене Степа хӑйӗн технологийӗпе тунӑ. Вӑл ӑна чӑтнӑ, татӑлман. Каччӑ монумент аллине тытса курнӑ, унта ларнӑ, сӑнав йӗркелех иртнӗ. Интернет уҫлӑхӗнче ку ӗҫе сивлекенсем те, ырлакансем те пур. Степа ҫынсене малашне те тӗлӗнтересшӗн, анчах та асӑрханӑр, сӑнава тума юрамасть, вӑл пурнӑҫшӑн хӑрушӑ.